Yarı otomatik çiçek makinesi bu. Tünel ve D kesme ikisi bir bütün komple olan bir makine. Makinamızın özelliği şu. Makinamız bir mini PLC vasıtasıyla çalışmakta. Bu PLC üzerinde makinenin hem manuel olarak ayarlanması hem de otomatik olarak çalışması sağlanmakta. PLC üzerinden makineyi manueli tercih ettiğimizde her seferinde buton veyahut da bir pedal yardımıyla makineye start ediyoruz şu şekilde. Bu çenenin aşağıda bekleme süresini, çenenin yukarıda bekleme süresini, konveyör bantın tur mesafe ayarını buradan istediğimiz gibi ayarlayabiliyoruz. Otomatiği seçtiğimizde yine aynı şekilde çenenin aşağıda kalma süresini, çenenin yukarıda kalma süresini konveyör bantı ayarladıktan sonra yine PLC üzerinde bulunan butonumuza bastığımızda makine otomatik olarak çalışabilir duruma gelecektir. Makine otomatik olarak çalışır duruma geldiği zaman bir kereliğine sadece start verdiğimizde makine çenesini her seferinde bu cycle'lara göre otomatik olarak kapatıp otomatik olarak açacaktır. Buradan artık burada operatör sadece mal beklemiş olacak. Tünelimizde de keza aynı şekilde yine burada da ısı kontrol cihazı ile istediğimiz değeri setledikten sonra istediğimiz hızla ürünün geçmesini sağlayarak makinemiz çalışmış olacaktır.